Bon, en bèrdat nos di Trabou pa Kòrsou a bisa ban p'e parti di invershon, pero nos ta binta tuma nota ki ora ku ke hasi invershon tin un par di grupo ta stroba. Den e kaso aki nos tin di haber ku Carmabi. Ta trata di tereno di mal. Na desèmber di 2016 Parlamento di Kòrsou a bai di akuerdo ku a kambia lei ku por desaroyá tereno di mal. Pero 2 siman pasá Carmabi huntu ku mas organisashon tabata den korte un bia mas, den e kaso aki kontra gobièrnu di Kòrsou plus kontra Parlamento. So nan no ta di akuerdo ku Parlamento a kambia e lei. Pero bon pa pueblo sa ku tin scheiding der machten, ke men niun hues por disidí ni outorisá Parlamento hasi nada. Mester warda te un dia ku Parlamento tin 11 hende ku ta di akuerdo, e ora i por. Esei pa nos kita esei fen mesa. Mas leu ta bin hecho ku e minister anterior, señora Zita Jesus-Leito, a firma un overeenkomst van opdracht ku Carmabi riba tereno di mal. Den pasado nos tur sa kuantu miyones gobièrnu mester paga mal, pero la deshasí dje esakinan ora ku a bin e kambio di lei. Kon por ta asina ku despues ku tin tantu disputa, despues ku Parlamento, ku ta e órgano ku ta kontrolá gobièrnu, bai di akuerdo ku por desaroyá e área, abo komo minister ta firma un kontrakt kaminda ku pa 5 aña Carmabi por bai beheer sierto partinan, anto ku pa anto tambe pa kada 3 luna nan mester raportá na gobièrnu. Si mi wak e kontrakt ta hasi un aña, mi ke sa si nan a manda e rapòrtnan aki, si òf no. P'esei nos ta manda un karta pa e minister di VVRP aktual, ku ta señor Cooper, so nos ke sa posishon di e gobièrnu aktual tegenover di e posishon di e gobièrnu promé. Si nan ta mesun kos òf nan ta hasié diferente. Banda di esaki nos a bin saka afó, nos haña dokumentonan ofisial kaminda ku Carmabi, ora bo tende di nan bo ta kere ku ta di flora, fauna, yuana ku tipo di kosnan, pero no a ta nos hay un plan kaminda nan ke desaroyá e área di mal kompletamente, hasta ku traha un pista pa avion baha. Anto hasta nos a komunika ku aeropuerto, ya kaba bisa nan ke esaki no por, pa mas bien ta un helipad, komo un helikòpter so nan lo por hasi. Ke men bo ta mira klaramente ku ta otro intenshon nan tin. Algun dia pasá ta tin diskushon kaba na Sonesta tokante di ki ora por landa si òf no na nos kosta. Awor aki ku e loke a wòrdu firmá ei, ta p'esei a lanta e diskushon ku piskadónan por piska si òf no di kosta di Jan Thiel na parti zùit bai te na Oostpunt. Pero nos ta mira ku atrobe tin hendenan ku otro interes, un minister ta firma algu, anto tin diskushon atrobe rondó di nos kostanan. E kosnan aki mester kaba un kaminda. P'esei nos ke sa kon e gobièrnu aktual ta mira e situashon aki.